Tener una chimenea eléctrica en la habitación es un lujo, pero no decorarla para Navidad es un pecado. La guirnalda verde es imprescindible y los candelabros no pueden faltar. Este año los he puesto en dorado y les he atado un lazo en granate porque son tendencia y así también destacan más. Le doy un poquito más de color colocando unos cascabeles en la esquina del mismo tono que los lazos y este bonito árbol de ramas blancas con luz que no me he podido resistir. Además le he agregado estos renos dorados que me parecen monísimo y lo hacen todo más acogedor. Y ahora sí, ya podemos disfrutar de este rincón navideño tan bonito en la habitación de matrimonio. Y es que el espíritu de la Navidad se tiene que poder vivir y respirar en cualquier estancia de nuestra casa.